porque esa es la solución que nos da para que se haga slime. Y estamos revolviendo y revolviendo. Entonces ahí se ve que ya está conformando la mezcla del slime. Y le vamos a echar otro poquito de solución. Y ahí puede ser que nos funcione. Y revolvemos. Ahí se ve que está funcionando. Y yo creo que ya no le vamos a echar más solución. Vamos a ver si ya es hora de mezclarlo con las manos. Vamos a sacar apenas un poquitico a ver si ya es hora. Falta otro poquitico de mezclarlo. Y ahora y ya está quedando. Y vamos y vamos a revolverlo. Y vamos a masajearlo para que se nos despegue en las manos. Y miren, yo le he pegado aquí en esta cajita, pero y ya no se pega más. Y bueno, vamos a continuar con el segundo slime. Y le vamos a echar ega al segundo slime. Es lo mismo, ¿no? Apenas que con diferente textura. Y le voy a echar pintura acrílica. Un poquito. Ahí puede ser. Vamos a tapar. Y miren, me han manchado. Me voy a limpiar, esperen un momentico. Yo así la miro. Y vamos a mezclarlo. Este es un color verde claro.
a echar, como ya teníamos preparado el agua con borax, vamos a echar apenas un poquitico. Y vamos a revolverlo. Vamos a revolverlo. Y aquí ya está como funcionando. Y ya está como funcionando. Parece un moco de gorila. Vamos a ver si ya es hora de mezclarlo con las manos. Vamos a ver, vamos a ver. Este es como más grande que el otro. Sí, ya es hora de mezclarlo con las manos. Y así. Y me alegro que les haya gustado este video y espero sus suscripciones y que le den dedito arriba. Adiós.